Morgane. Le nom résonnait à travers les couloirs de Camelot. Un nom murmuré avec respect, avec espoir. Elle, la dernière fille d'Uther Pendragon, portait l'héritage d'Arthur dans son sang. Sa sagesse était reconnue, ses conseils recherchés par tous. Elle guérissait les malades, apaisait les conflits, et sa présence même semblait rayonner la chaleur de l'âge d'or perdu. Camelot, sous sa direction, avait commencé à guérir. Les blessures de la mort d'Arthur, de la trahison de Mordred, commençaient lentement à se cicatriser. L'espoir, telle une fleur fragile jaillissant du sol rude de l'hiver, fleurissait dans le cœur du peuple. Morgane, croyait-il, les ramènerait vers la lumière. Mais le pouvoir, tel un serpent, s'enroule autour du cœur même des plus vertueux. Lui murmurant des promesses de stabilité, de sécurité, il tenta Morgane avec l'attrait enivrant du contrôle absolu. La dissidence, autrefois tolérée comme un débat sain, était désormais perçue comme une menace pour sa vision, pour son autorité. Les murmures des opposants, autrefois entendus avec équité, furent réduits au silence. Ces chevaliers, autrefois loyaux envers les idéaux de Camelot, ne juraient plus fidélité qu'à elles seules. La peur, une graine venimeuse, fut semée sur la terre autrefois fertile de Camelot. La table ronde, autrefois symbole d'unité et d'égalité, devint le théâtre de confrontations tendues. Les chevaliers qui avaient saigné ensemble, combattus côte à côte, se regardaient désormais avec suspicion et méfiance. Les disputes éclataient, alimentées par la paranoïa et la peur croissante de la colère de Morgane. Le peuple, sentant la discorde parmi ses dirigeants, se retira dans un silence craintif. Les marchés, autrefois animés et joyeux, devinrent silencieux. Les chansons de Camelot, autrefois joyeuses et pleines d'espoir, portaient désormais un ton mélancolique, presque funèbre. Section 5. La couronne souillée. La couronne, autrefois symbole d'espoir et de justice, pesait désormais lourdement sur le front de Morgane, un poids froid et impitoyable. Ses yeux, autrefois emplis de chaleur et de compassion, étaient désormais froids, reflétant la désolation dans laquelle Camelot était plongé. Les murmures du mot « tyranne » la suivaient à travers les couloirs désolés de sa cité, autrefois glorieuse. Même ses chevaliers les plus fidèles, le cœur lourd du poids de leurs actes, commençaient à douter de leur reine. Les graines de la rébellion, semées sur le terreau fertile de la peur et du ressentiment, commençaient à germer. Section 6. Cendres et poussière. En fin de compte, ce ne fut pas un acte unique, mais 1000 petites trahisons qui causèrent la chute de Morgane. La confiance qu'elle avait si négligemment rejetée, l'amour qu'elle avait si imprudemment gaspillé, se transformèrent en cendres dans sa bouche. Camelot, le rêve d'un royaume juste et équitable, gisait en ruine, un sinistre monument au règne de celle qui, autrefois reine et promise à un avenir radieux, était devenue sa destructrice. Le nom de Morgane, autrefois murmuré avec espoir, était désormais prononcé comme une malédiction, un avertissement pour les générations futures sur la nature séductrice et corruptrice du pouvoir.